Horlama sesi solunum, ağız veya burundan yaptığımız solunum sırasında havanın belli noktalarda sıkışarak buradaki yumuşak dokuları titreşmesi sonucu oluşuyor. Bazı kişilerde burundan küçük dil ve damak kısmının titreşmesi şeklinde olabileceği gibi bazı kişilerde dil kökünün de titreşmesi şeklinde olabilir. Kilo almakla veya işte anatomik yapıların oradaki kısımda dar olmasıyla biraz ilgili. Ama ileriki yaşlarda dokuların gevşemesi de yine oradaki dokuların gevşemesine, yumuşak dokuların biraz daha sarkmasına neden olarak horlamayı kolaylaştırmakta. Horlamadaki temel mekanizma hava yolunun belli noktalarda, özellikle bu uvula kısmında, yumuşak damak kısmında ve dil kökü kısmında, çoğunlukla da aslında böyle sırt üstü yatarken yer çekiminde katkısıyla dokuların küçülmesi, oradaki dokuların hava yolunu daraltması ve normalde oradan geçen havanın da solunum yolunda titreşime neden olmasıdır. Horlamadaki mekanizma tabi bu şekilde basitçe anlatabiliyoruz ama bazen çözmek bizim için problem yaratabiliyor. Çünkü oluşturan mekanizma bu olmasına rağmen oradaki iskelet yapıyı ve kemik yapıyı da yine dikkate almak gerekiyor. Kilo almak tabi horlamada solunum yolunu daraltacağı için horlamayı arttıran faktörlerden birisi. Yine kişinin boyu yapısı, boyun yapısı yine horlamada temel sıkıntılardan birisi.